Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube Baba Mandra. Sebelumnya, saya pengen ingetin buat teman-teman, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, boleh di komen, terus juga boleh di share ke teman-teman yang lain. Di video kali ini, Baba Mandra akan membahas bercerita tentang sosok almarhum Nenek Kinang. Dan ya, lebih lanjutnya lagi kita tanya aja ke Baba Mandra. Iya. Kalau dia bukannya nenek, Tadi katanya Kumpi. Kumpi. Oh, Kumpi. Lebih Ya, jauh lebih lagi ya? jauh lagi. Oh, iya. Karena kalau gua manggil nenek, dia manggilnya Kumpi. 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 Manggil nenek sama. Berarti emaknya nenek. Emaknya nenek gitu. Iya. Nah, Beda kalau parah ya? sejarahnya secara utuh lebih banyak gua nggak ngalamin. Tapi secara kesimpulan-kesimpulan yang gua dengar dari emak gua. Nah, iya itu. Emak gua ini kan bisanya dapat jodoh katanya nih. Ya, sama. Almarhum bapak gua nih. Ya. Karena emak ini adalah salah satu anak buahnya Matua Kinang, Nari. Oh, muridnya. Murid. Murid. Murid kecantol sama anaknya si guru. Iya. Gitu. Mungkin gitu ya? Iya, Nah, benar. ceritanya. Kalau ini kan menurut cerita dari orang tua, dari emak. Iya. Terus diamini dengan beberapa adik-adiknya. Adik-adiknya emak gue ini salah satu adik ipar maksudnya. Iya. Aji Dali, Aji Kisam, Aji Bokir, itu adiknya semua, akrab semua. Iya. Karena memang tadinya dalam satu grup itu. Gitu. Saudara Nah, semua kalau ya. bicara masalah mungkin kalau orang-orang dulu, orang tahun 80-an, 90-an yang masih pada ada nih, yang masih pada ngalamin, buat nama topeng Betawi yang namanya Mak Kinang, gitu kan? Bukan nama asing. Iya. Bukan nama baru. Iya, benar. Ini orang boleh dibilang jangan pun pada saat dia masih berkecimpung, namanya udah pasti selangit. Iya. Zaman itu. Benar, benar. Tenar ya. Iya, ngetop dah. Pada umumnya kan begitu ya? Iya, benar. Nama orang artis pada saat dia ada itu namanya hebat. Hebat. Benar. Tapi begitu dia udah pensiun, anggaplah nggak muncul lagi, ya selesai. Iya. Begitu kan? Pudar namanya. Iya. Gitu. Redup. Apalagi dia udah nggak ada. Iya. Selesai. Iya. Kan kagak ada yang nerusin. Iya. Kan gitu ya? Iya. Tapi namanya Mak Kinang gitu, dari dia masih aktif, gitu, dari dia masih main sampai dia pensiun, namanya nggak luntur. Iya, benar, benar. Artinya gini, pada saat dia masih aktif, Iya. laris. Laris. Iya. Iya, ada ada. aktif. Aktif. Iya. Ada dianya kan? Iya, ikut. Ya kan? Si artisnya dia tadi dah. Begitu artisnya udah nggak muncul, biasanya grup selesai. Iya, hilang udah. Hilang, redup dah. Udah dilupain orang. Ya, ya kan udah kagak. Iya. Enggak, orang masih ada, tapi kan kagak ada, udah nggak main. Nggak main. Udah kagak nongol. Nggak nongol, karena udah sepuh. Iya. Kan gitu. Ini mah enggak. Dari masih dia ada, masih aktif, sampai dia udah enggak. Ngikut. Nggak main. Udah di rumah terus. Ini laris. Masih laris. Namanya dijualin. Namanya topeng Kinang, topeng Kinang. Iya, iya. Lah Kinangnya mah kagak ada. Iya, di rumah, Sama di rumah. sepuh, apa masa masih Iya. manggung ya? Lah iya, orang udah kagak. Iya. Kagak, udah nggak main lagi Iya, udah maksudnya. aktif ya. Iya, di rumah. Ini si laris nggak luntur. Iya, luar biasa. Nggak luntur. Gue belum pernah nyaksi itu. Orang udah nggak main di grupnya itu, tapi Namanya. tibang namanya doang yang dijual, Iya. topeng kinang. Itu larisnya kagak luntur. Bener. Iya. Itu mana ada artis begitu? Iya. Lu pernah denger kan Michael Jackson? Iya. Lah begitu dia kagak ya udah, Hilang udah. Hilang. Iya. Dunia itu. Ini Makinang. Orangnya udah nggak main. Iya. Larisnya kagak turun. Iya. Tetap terkenal namanya ya. Itu laku Laku. Sampai akhirnya dia meninggal. Saking tuanya. Itu masih kagak luntur juga. Masih emang sampai sekarang masih. Bener nggak? Iya. Iya. Luntur. Yang nerusin apa? Yang jalanin si grup tadi dari mulai dia udah nggak aktif, almarhum Aji Dali. Haji Dali ya Mamang, Mang Haji Dali. Aji Dali mamang gua. Iya. Itu sampai dia meninggal, emaknya Makinang itu udah meninggal, masih laris juga. Wah, Selesai selesainya Aji Dali selesai. Aji Dali kagak, baru dah selesai juga. Baru habis masanya ya. Artinya tutup bukunya itu setelah yang nerusinnya si anaknya tadi sebagai pewaris udah nggak ada juga, baru udah Iya. kan gitu. Iya. Bayangin sampai-sampai yang namanya dia tadi tuh disering sekali dibuat nazar. Iya. Kalau dulu mah namanya disebutnya kaulan. Kaulan, di topeng. Kaulan. Adanya di topeng tuh. Ya, kaulan. Iya, kaulan. Tapi itu yang pertama kali ada bahasa kata kaulan kan di seni tradisional Betawi ya topeng. Iya. Topeng iya. Yang paling banyak sebutan kaulan. Iya. Kalau bahasa sekarang umumnya nazar. Nazar, iya. Nah, itu dia. Nah, balik lagi katanya nih menurut sejarahnya Matua Kinang, Ya. sebenarnya dia bukan seniman asli. Maksudnya gimana, Pak? Artinya begini, dia jadi seniman itu karena dapet suami gitu, Dapat laki. Pemain atau pimpinan grup namanya Topeng. Topeng Betawi. Kalau Matua Kinang sendiri orang Gandaria. Oh, orang Gandaria. Orang Gandaria. Lah kagak ada hubungannya amat seni. Bukan orang seni. Bukan orang seni. Iya. Kalau kayak sekarang mah anak santri dah dia mah. Iya. Oh. Kagak ada turunan seniman. Malah adiknya, abangnya yang jadi kiai ini, Iya. yang jadi ustadz ini. Wah, bener santri dah. Gitu keluarganya dia. Dalemin banget. Lah ya pokoknya dalam hal yang dulu kan anggaplah bahasa keluarga santri, berarti orang yang tahu-tahu masalah agama. Iya. Ya itu tadi balik lagi minimal banget ustadz ngajar ngaji. Iya. Iya. Ya tukang ceramah segala macam. Itu saudara-saudaranya dia. Nah dia si perempuan tadi Makinang ya. diambil kawin sama Engkong Jiun. Iya. Sama engkong saya. Iya. Engkong Jiun kawin sama anak santri. Dia diajarin main, diajarin lah sampai nama Bapak Jiun. Iya. Gitu. Begitu dia berdiri jadi seni, kan gitu. Sampai nyanyinya ngeliwatin gurunya. Selepelan Matua Kinang itu ada yang namanya Mak Baik, orang Durenan. Itu orang hebat. Yang namanya gurunya liwat udah dia. Wah, Mau saking tari ya. pinternya itu ya. Tariannya ke, Iya. nyanyinya ke. Bener. Emang orangnya cakep. Gitu, Mak Tua Kinang. Iya. Padahal keluarga santri. Jadi itu dia. Nah, balik lagi kalau dia itu pernah ngetopnya itu yang tadi gue bilang sempet ngalahin si pimpinan. Iya, engkong. Ngajarin dia. Ya kan? Yang si lakinya, Yang Kong Jiun. pimpinan lakinya. Iya. Kan gitu. Iya. Pimpinan lakinya. Iya, Bang. Lah ini lah kalah ngetop sama bininya, bininya larisnya apa? Ngetop bener gitu. Kalau zaman sekarang viral. Kalah viral lagi jalan. Kalah viral kali ya. Iya. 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 Benar. Lah ngetopnya luar biasa. Ngomong-ngomong lalu pada ini air mana? Iya. Lah, Biasa. biasa. Lu ngeduin. Jangan grogi. Iya. Ini kita lagi ngomongin orang tua kita. Kalau ke ini mah dia manggilnya Kumpi. Kumpi. Lu kumpi lu. Niat nih makin jauh bae dia mah. Jauh. Jauh. Kumpi bukan yang temannya batalion, Pak? Kompi. Kompi ya. Ya lu masih main pleset. Udah wayang gini. Musim hujan, Pak, musim hujan. Iya. Iya, makanya masih. Ya, silakan silakan. Jadi kan orang pengen tahu nih sosok almarhumah dan yang jelas Matua Kinang ini topeng Betawi itu asal muasal. Kalau menurut cerita sejarahnya, ya, yang namanya pertama kali ada nama topeng Betawi ya di Cisalak. Iya benar. Topeng Betawi ya Cisalak. Sekalipun pada saat itu wilayahnya bagian Jawa Barat. Oh, iya. Depok. Karena Bukan Bogor dulu. Bogor masih ya? dulu Oh, iya, mah. belum ya? Dulu masih Bogor. Tapi kan orang sini, anggaplah orang Cisalak, katanya doang sebutannya Bogor. Kudunya mah Sunda kan? Iya. Iya. Lah, Harusnya. Lah harusnya Sunda kan? Iya. Lah iya Itu Bogor. Bogor. Ya, coba disuruh ngomong Sunda dikemplangin 7 kali juga. Ya, kagak Lah bisa. gimana ngomongnya emang kagak. Sama juga gitu. Sekarang kan di Karena letak geografis. Iya, lebih dekat ke Jakarta soalnya, Bang. Bukan masalah lebih dekat. Ya, lah dulu kan itu emang masih Betawi. Iya. Betawi soalnya. Betawi Jadi balik lagi kembali gitu kan. Kembali ke masalah nama topeng Betawi ya pertama ada topeng Betawi gitu kan. Ya Cisalak. Terlepas masalah yang berkembangnya itu ya cikal bakalnya dari situ. Semuanya tuh ya. Kayak topeng adanya, kok ada topeng di Kampung Dukuh, Jakarta Timur. Lah kapan Aji Bokir? Aji Bokir orang mana? Iya. Iya, orang situ. Ujung-ujungnya ke situ juga. Ya, iya. Aji Nirin, Bapak Kumpul, lah belajarnya kemana? Situ juga. Situ juga. Nah ada yang namanya topeng kacrit, gitu. Dulu masuknya bagian dari topeng Sunda dia. Iya, topeng Bekasi ya. Topeng Bekasi karena wilayahnya ada di Bekasi. Bekasi. Makanya kalau bicara masalah secara akurat kan gitu. Dulu ada katanya di sono lebih tua. Lah kalau lebih tua mah kan biasanya kalau lebih tua nggak ada sejarahnya guru nyamperin murid Iya, ada. kan gitu. Iya. Iya. Gurunya Disamperin pasti guru. Biasanya guru yang disamperin murid. Iya. Nah, sejarah dalam hal yang kaitannya kalau lu bilang itu Bekasi lebih tua segala macam, kan banyak kan orang Bekasi yang belajar kemari. Iya, benar. Berarti kalau orang sono belajar kemari, yang bagusnya mana tuh? Lah yang didatengin lah gurunya. Yang didatengin kan ya? Iya. Secara ilmu juga ya. Ya, ilmu duluan dia. Lah kan kira-kira gitu. Nah di sono ada jantuk, lah di sini juga ada jantuk. Di sono ada lagu topeng, di sini juga ada lagu topeng. Cuman kalau lagu topeng yang ada di sono bagaimana bunyinya? Kalau lagu topeng di sini bunyinya bagaimana? Nah, iya itu. Nah, secara konkretnya di sini ada lagunya, lagu Betawi, ada lagu topeng, lagunya ada berapa? Kalau di sono lagunya ada berapa? Kan gitu. Iya, Banyak dah. Kan kira-kira gitu. Jadi ada yang bukan kita mengklaim. Iya benar. Ini mah kita cerita dari apa yang pernah kita tahu. Iya. Kan gitu. Iya. Satu contoh di sono ada Pak Kacrit. Pak Kacrit itu golongannya ada Pak Bandar. Pak Bandar punya anak namanya Suwarta, Nata, Marta. Oh, bawa mana kenal banget. Semua, Bang. Kenal semua gua gitu ya. Lah jadi kan gitu kira-kira. Iya. Bandar itu bapaknya Suwarta. Bandar tuh, Pak Bandar. Ya. Artinya saudaranya ada. Saudaranya. Saudaranya abangnya paling Abangnya. tua. Nah, itu. Bandar itu punya anak namanya Edi. Ya. Edi, Eda. Ya. Nah, Edi punya anak Nomir. Iya. Kira-kira. Nah, jadi kaitannya kayak begitu. Kenapa gue berani ngomong begini-begini? Ya kan kebetulan gue orangnya gue kenal. Iya. Nah balik lagi ke Suwarta. Suwarta belajar ngerebabnya kemana? Ya. Kan dia katanya di sono topeng. Topeng siapa? Topeng bapak Nyilih. Ya. Bapaknya Suwarta namanya Nyilih. Lah, kenapa dia belajarnya bapak gua? Iya. Kan di sono tokoh. Iya. Kan gitu. Berarti adanya kurang kali. Iya. Kan kira-kira gitu. Yang kagak belajar kemarin siapa? Nata. Bagaimana hasilnya Nata rebabannya? Beda. Nah, kan gitu kira-kira. Jadi gua tahu kayak gitu gitu. Nah, balik lagi ke sejarah Matua Kinang. Nah. Dulu pertama kali ada topeng Betawi yaitu dia. Iya benar. Termasuknya kemarin kita udah pernah kupas Ya. tentang bicara masalah topeng belantek. Sebenarnya kan nggak ada topeng belantek, Iya. ada juga belantek doang. Iya, iya. Nggak ada topengnya. Iya. Karena artinya topeng kan kedok. Iya. Kan di belantek nggak ada yang pakai kedok, Iya. iya kan? Iya. Makanya nggak, bukan topeng belantek. Kalau topeng mah berarti kedok belantek. Nah kedoknya kan kagak ada di situ. Disebutnya topeng karena ada tari tung. Enggak. Enggak. Benar. Makanya topeng. Benar. Ada jantuk. Jantuk karena menggunakan topeng juga. Iya. Makanya topeng jantuk. Iya. Iya. Kan gitu. Iya. Nah kalau belantek karena kagak ada yang pakai topeng kan. Lah, Musiknya belantek. juga. Hah? Musiknya juga bukan musik topeng apa? Musiknya pun bukan musik topeng. Iya. Yang pertama nggarap, pertama bikin Wa Naim. Wa Naim masih anaknya Engkong. Jihun. Gitu ya. Paling tua ya. Iya, iya. Jadi gitu kira-kira ya. Nah, zaman itu pun yang namanya Matua Kinang cuman belum sempet dia itu namanya diangkat ke film. Iya. Tapi di zaman dulu itu grup yang pertama kali masuk rekaman di khususnya seni topeng Betawi dah ya. Iya. Kalau di luar mah kita nggak tahu, kita nggak campur, Iya, iya. kita nggak buka, itu mau urusan yang masing-masing gitu Iya, ya. masing-masing. Apa itu Sunda, apa Iya. itu Jawa, apa itu Padang kan kali Iya. gitu ya. Ini mah bicara masalah topeng kita mah. Iya. Betawi dah. Yang masih corong yang kayak corong yang apa piringan hitam yang pakai diputer gitu. Oh, yang ada Lah dia Megapon. doang. Iya. Apa namanya? Megapon apa namanya? Yang muter piring Iya, gitu. yang diputer dulu tempelin ya. Wah, wah, wah. Iya, yang asal mikir lama. Wah, Soalnya ininya pelan dia begini. lah, pernya bikin rendah ya, bikin pelan, bikin pelan. Ngomong dari nyam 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 nyam. Tawa geli banget. Dulu ada kapan layar tancap? Oh iya. Lah, filmnya musinya Proyektor, pakai proyektor. musinya 6, Iya. 6 satu dari Pak kan dari sore. Dari sore sampai pagi. Iya. Yang musinya 6 film. Lah ini cuma 4 film atau 5 film. Kan bahasanya nyelek. Iya. Ngapa seleknya belum ada? Lah setrumnya dikurangin. Oh, iya, biar pelan jalannya. Biar ada yang film muter gini Iya. Lah berhubung filmnya duluan datang jadi dilamain ya. Ya cuman perempuan ngomong mau. Aturan 2 jam bisa 3 jam Lah, jadi. iya. Alah, baca. Ah, Itu masih lagi nonton lagi kecil begitu. iya. Kira-kira gitu. Jadi balik lagi ke Mak Kinang itu banyak salah satu murid. Nah. Muridnya dia yang akhirnya jadi tokoh. Gitu lah. Boleh coba, boleh, Mbak. Biar tahu. Tokoh. Mbak. Perempuan-perempuan yang katanya Mak Mani. Mak Mani itu ada 2. Mak Mani satu emaknya gua. Namanya Mani. Iya. Sama. Mak Mani yang kedua adalah Mak Mani emaknya Haji Nirin Kumpul. Iya. Itu dia juga salah satu Murid. muridnya Matua Kinang. Cuman dia belum sampai lulus. Gitu. Nah, sebagian muridnya juga itu ada salah satu emaknya Amung karena anaknya. Iya. Limi, ya, anaknya. Iya. Kan gitu. Rima mantunya. Haji Ipon mantunya. Jadi Termasuk emak gua juga mantunya. Jadi mantunya itu Jadi semua. Jadi semua. Kan gitu kira-kira. Jadi nyanyinya kek nyanyi nih. Semuanya berusaha pengen sama sama dia. Oh iya. Nggak ada. Ah, gue mah lain. Enggak. Gue inget banget, emaknya Amung nyanyi. Iya. Lah, gue kata emak gua. Oh, bisa begitu ya? Lah, emak gua nyanyi. Gua tahu, gua kata emaknya Amung nyanyi nih. Lah, bisa ketukar itu. Suaranya sama. Sama. Ya kalau lagi ngomong mah lain. Begitu nyanyi sama. Oh, bisa begitu ya? Lah iya. Bisa begitu. Lah ngomong dari cara ngomong. Suaranya juga kalau keluar ngomongnya beda, suaranya beda. Iya. Tapi begitu nyanyi itu bisa sama suaranya. Bisa ketukar gua. Gua mah Amung nih. Biasa kan kalau dulu masalah tontonan bocah mah mainnya di bawah. Iya, di bawah, Di bawah, di bawah. Iya. Belum zaman panggung. Iya. Di luar ada yang jajan, ada yang main gitu. Iya. Kita main tebak-tebakan, emak gua nih nyanyi. Bukan emak gua. Oh iya, malu, malu. Lah, Iya. emaknya ditebak-tebakin. Iya. Nyanyi. Kagak kenal sama suara mas sendiri. Lah, malu mung, malu sama gua. Iya. Udah. Nah, ini baru emak gua nih. Baru gua. Iya. Lah, bukan lagi aja, salah lagi. Kayak gitu, salah. Jadi emak gua katanya Amung, kata Emaknya dia dia. emaknya dia. Iya. Dan emaknya dia ya, dia kata emaknya dia, padahal emak gua gitu, gitu. Iya. Kira-kira Bisa gitu. Iya. Bisa Jadi- saking miripnya ya. Iya. Nandaknya, nandak topeng. Iya. Lah, sama. Iya, iya. Kan dulu mah belum ada belajar kalau kayak sekarang nari pakai ada hitungan, begini, begitu, begini. Dulu mah kagak. Enggak. Sambil nyanyi. Iya, sambil nyanyi baru Nari. Sambil nari. Itu bisa gerakannya sama. Nah, kalau mau tahu tentang hampir miripnya emak tua Kinang, bulat-bulatnya juga hampir sama. Ya. Bulat-bulatnya sama. Putihnya juga hampir sama. Nah, kalau mungkin gua sekarang udah